Mayam Waham Matada Kangli Bugi Makadiki Taramok City. I see I am with the Matapudu Luxury Filamasi Maming, Marjava. Filamasi, viewers singi demand Heman Kiduna, Puzer Filamani, movie a cigarette thing see Pangwang Diwang de Masisway Basumali, IMDb da 3.7 Fangi, Aduga, Google user na di 88% like Toki, box office da 65.34 crores Tankiva Mubini, movie a C, writer Amasung director, Milaf Milan Javeri, Maru Satam Lang Libasingna, Siddharth Malhotra, Ritesh Deshmukh, Tara Sutaria, Rakulpreet Singh. Mayam Hauzik Filamasi Hona Batosi, Sin Nasida, Nupi Amana Nupa Amada, Nomai Piraga, Nomai Konzel Amagaluina, Filamasida, Narrator Haizaki, Madudi, Nungsi Wali Habasi, Nupi Amaga Nupa Amaga, Tenakiba Matam Dojaki, Adubu, Makoyani, Kainaraba Matunda, Nungsi Wali Yedu, Rusin Zakiba Oje. Adubu Makoyani gi wari sidi mayam di kharatongali malamdi Makoyani na kainabasi Makoyani thunglakiba mikup aduda oiki Makoyani gi laibakta asumna tamlambani haina khantokpa haibatuda tare wali esi Mumbai da leiba nusiba da ngauzaraba kambu singi oiki Makoysi nusiba da siba amasung hatpada halengdraba mi ngaktani karamba makhalgi Mumbai no haibada ikheng amasung ising haidokpa Pawu the Balam the Mamasurami, Aduga Mahomasida, Animaki Mamal P. the Suyaramdi. Mahomasida, Raban Budi, the Sera Kudi Maitaki, Adumaktabu, Lam Masigi Mapudi, Narayan and Nagyorami. Narayan and Nana Lakpamatam Duda, Mipung Kudimagna Mahapu, Kurum Zaki Aduga, Narayan and Nana Makoibu, Dan Kiasu Tobiki, Narayan and Na, the Seragi Puja, how get a womatam da phone Amalaki. Phone Adu, Guy Tundena Toroporami. Mahana yam the Karem number Wangal Winena, Kamdoba, I know Torolido Haiduna Hanki, Maduda, Narayana, Gaitunde, Nangina Sanupadu, Phone Toduna, Tanker Sing Chetkibadu, Tingu, Haidun Haiki. I know Hatpadi Palmde, Adubu, the Serada, Raban made Hagera Taruela, Nangina Sanupadu, Soil Sigani Haiduna Haiki, Gaitundina, Haraki Madudi, Nakoi, Raban made Haram Daimatamda, Nakoi Kulaising du Puja Tobadine. Aina yam the Karim Nana Haraki, Narayana Hoi, Ekoi Sindur Teduna Pujatawi, Adubu, Agi Quaidi Atoba, Kulai Dudi, Mahaki Marabakta, Sindur Sinkatuna, Naki Nasanupagi Malaktamna, Yo Krabani Haiki, Sin Lamadana, Raguna Mahaki, Kin Lama, Kaktana, Mapam Maduda Ladiba, Haibadi, Gaitundegi Machagi Marup Amada, Tinbada Paidunataki, Koisham Rabagaitunde Masana Paduna, Karino, Anagi Karam Bamakali Kulai Nasibo. Yamna Pangna Kulai Mafawa, Pudana Lagdibu Haiduna, Karem Kataina Raki. Madura Raguna, Aye Kutna, Nakoibu, Loina Hatkani, Haiduna Raguna Haraki, Aduga Raguna Makataraki, say, Sigi phone number say, Nakoigi, Tanker Kulmangadugi, Manunda, Yauliber driver, Tipugi number ni, Phone Toraga Hungu, Karamba Pivum de Labino Haina Raguna, Yamna Kana Haraki. Phone Aduta Umatam the D, Ragugi Marup, Mazerna, Phone Pakalaki Aduga, Tipu Haiber driver Adu Mahaki Makutsale Haiduna, Mazana Kumlaki. Raguna Makataraki, Milimangagi Manunda, Nangi driver ate do, Loina, Paraga, Nangi, Isingadu, Larabakaya, the Tokuna, Nangbu, Makoyi board Pangani Haiki. Yamna Pakatuna Nupa Aduna, Makoyi Tanker, Loina Mag Mafam Aduda Koki. Tanker Singaduna, Mafam Aduda Yorputadi, Raguna Haraki. I did Tanker Amakak, Pajan Bani Adubu. Nang Nadi, Tanker Loina and Wanda Kusina Bire. Masi Haduna Raguna, Mapam Maduda Ladiba, Mi Singu, Mazara Masung Ragu, Mobalina Fast at PP Duna Tot Pahorki. I with the Aria film the Toba Dumna, Puraba Matunda, Hidak Teviba, Bendes Yapiba, Asina Chimbakayaduni, Raguna overconfidence the lady game at the Maduda, Gaitundegi Machana Pana, Ragugi Makok the Yotaina Kentucky, Mahagyan Monkey, Mazarbu Makoina, Kudong Saba Logduna. Mahapu Tankerani the Makut Nama Nama, Dang Punsinduna, Singhanki. Mazana Ya Ali Madat Haiduna Lauzaki Adubu, Nupa Adunadi, Mapamasi, Hindu Lamni, Aduna, Nangi Ali do, Lagler Haiduna Yamna Karemna Haraki. Ikan Kangodana, Ragu Gyan Laktuna, Mazargi Makuta Puliba, Chen Asawadu, Fazinduna, Haraki. Iram the Masida, Laikai, Asida, Mapam Amada Hegdasapa Matamda, Mateng Soidana Fangani. Nangi Mateng Adu, Ali Dagi Ogera, Natraga, Bazangbali Dagi Ogera Haiduna, Chen Adu Raguna, Singhatuna, Tanker the Puliba, Consil Singadu Putatki,
Raguna nupa adubu koitan tanaduna tamthina phubiraba matungda nupa adu gari tongduna chenge tokhi adubu Raguna mahakpu fadinduna nongmai kaptuna hatkhi aduga halakhi madudi annada namthak tawba midi lemna khak tharoi sinnamadana Ragugi marup Safina mahaki nuksizaraba nupi adu luhongkhre haiduna ningamdaba wakhalga loinana makhoi ani kapminakhiba photo adu mai thaduna lerami tanja adura Raghu Mazhar amasung kopi mafam adura laki Mazharna fagi oina kaidole photo mai tharido sangsar mai thabigi typeta ningamdraba Safina hoi sangsar se mai tharabasu thagani karino bhai aina tawdurisibo ngasi sima luhongkhre madusu mapagi apamba nupada maduda gopina fagi oina nangumba nupada leidu sharu mapagi apamba nupa aduda leibne hena fatro Safi asakpu mai da thau haibaga chap manakhi Raguna Safibu themjinjaduna harakhi bhai haina balai madudi juar cheda rani tananaba honabada lingthau amasung gulam do joker oki habani yare aduna mai wakhal che thado aikhoi ngasi langthok usi haiduna makhoi bar amada lakhi makhoina bar adu legi halaklaba matungda Narayan Annagi mayumda lakhi afam aduda police amasung rajniti wala kaya laktuna Narayan da khurumjaduna lerami Raghu amasung mahakki marup singna sangsinduna Narayan bu khurumjaki Narayan harakhi nahak asi pisak pikna aina khombanda fangjaki matam aduda nangsi aigi khuru mukta wangi adubu haujikti nangna mi khudingmakpu aigi khuruda lukta halabani Raguna gaitundegi macha adu hatkre haiki maduda Narayana madugi matangdo ai handle tawrage karisubaru ranu harakhi Narayana nana yamna haraujana harakhi nangsi aigi saktini he aigi thawaini aigi apokboi chamakni tanja aduda Narayangi machanupa mioi sudaba Vishnu isai saktuna laki Vishnu samnataki fit ohum khak wangi mahak ase Raghubu yam nusijadaba misak amasu oi mapana Raghubuna hena pambagi matawadu uba matamda mahak yamna kalakhi Vishnu na yamna karemna hari yengu competition gi height ase karino Nagara fall gi mamangda leptuna mapan thoksinba hajaduna mathanda nokserami mapana karigino nangna puja yaudrido haiduna hangki masanupana lai khrumbada mapagi manakta legadabadini haiduna harappa matamda Vishnuna aidi mi tinbase kaya pamdi aduga masadi mapagi thamoida legadabani Vishnuna Raghuda yenglaga makha tarakhi adubu laibak thiba haigadra madugi mafamdusu mi yam sili haiduna mapada nakoina Raghu luna tawjaba du haiki mapa adu mafi kallaga miki thi sidi haiduna mafam adudagi chatki Raghusu mafam adudagi thoke hek tawbaga Vishnuna karemnana hari Raghu yengu height haibasisu angakpani aigi matawsi ubada mi anamana nongaitaba fawi adubu makhoina khangjadaba amadi lei madudi mi piklabasu kanaba amadi lei maduna kaino haiba matamda sangsargi mi khudingna mahaki mamangda kokno thaduna adum lei nomaise chawningba zawjasanu adubu thawai lobung ambase apikpa bulletni nahak bamana avatar takraba Vishnugi manga suba avatar do Puran kyada Vishnugi avatar dusu mi apikpa oi hainasu hai aduna aise hingchabana tinhi laagi avatar ni Raghu sawningba kaya leirabasu annagi machani haiduna kha chiktuna khangki Vishnuna muk building adugi makhadeng thaduna makha tharakhi nangi mafam ase makhadani maramaduna nangna sai mafam kaidongdasu kauthokanu haiduna yam usittana hairakhi Raghu mafam adudagi mahaki marup sing kauduna karisu hairamdana adumak chatkhi sinnamadana Raghu mahaki angang oingaidagi tinajarakpa Arjugi kotheda lakhi Arju taibangi lichat kaya saitheng kaya phanglabi kana lejitarbi misak amakhangni mahana Raghu budi pamjaki nuksijaki adubu Raghunati mahaki nuksibadu ka henjinadi khanjarudi Raghuna kothe balcony da leptuna ponda leiba uchek amabu yengjaduna leiringai matamaduda Arju laktuna harai mahak sisu nangumbani mahak su paiba kijai haibadi kaliguma pon sigi wangwada leiba uchek achauba singna halpi khini pakatse Raghuna yamna karemnaba maungda harai nang nasana ponda leiraga aingonda aibu langna biribani ne Raghuna phagi oina nongmaina namlaga nangbusu uchekumna paihan khora haiduna harakhi Arjuna nangi nakhuta thawai asi tharabasu yare haiduna khumjaki
Arjuna hayakhi matudi nangi adugumba thongna adu Vishnu uradi hekta mangki mahakna haibadi nang kalisu nungaitaba phawdini ha masina kamda wazano wahai adu tabda Raghu mafam adu lei chatke tawa matamda Arjuna yamna sawna Raghuda kaligino nangna mabu asuk khangduna leiridubo magi maguna sibu kalino sumnatagi mapagi masani haiba khak sinatro Raghuna madugi maramduna ni aina tumina leise haiduna Raghu upai lejadana khumki haina balai madudi asibagi laisi kauruba leitana lai adubu nongalakpa matamdadi Raghugi punsida achangbagi lairembi amasung mahaki nuksijabi punlakminaki nupi adu mahaki mataroi singalonena jip amada laikai adugi angangsing isai nongmai jantra khongba haiba singba kaya adubu Kashmir puduna makhogi maraiba lepigani haduna publicity tawba lakhi nupi adugi tholaba chinban aduna harmonica khongduna mamit jejet uisinduna lakhiba maung adu uruba matamda Raghu marbumi oramlaba punsi adu nahomnana nungsi idik khilakhi mahaki mataubu uzaruba mikup aduda Raghu pumsum sumatkhi Raghu amasung mahaki marup phamduna wari asum sanerigai mikup aduda miyai chalabi ahan amana asiba hakchang ama thela galida induna puduna lakhi nupi aduna papangal losilaktuna thela adubu ya Allah haiduna nathorakhi thela adu Raghuna sinsinduna fakhi matau aduda isagi angang khomba laklibi nupi aduna su uzarami miyai challabi nupi aduna Raghuda harakhi ibungo aigi ni haibada kana lejadre maram aduna mahakpu aina puduna laklibani nupi adugi piroinaraba wahai adu taba matamda Raghu amasung mahakki marup singna asiba hakchang adugi mathau mangom pangthoknaba mitop adugi hakchang adubu makhoigi lengbanda hapkattuna puduna leiron chanki nupi aduna Raghuda ibungo nakhoibu Allah na chanbiba oirasanu hairakhi Raghuna nangi aladuna nangna haiba phau tadraga aina haibadadi karamna taduino haiba matawuda nupi aduna kanana haibano aigi ichanupa loksinkhrabasu ngasidi aigi ichanupa meri pibidisidi haina khumjarakhi matawadu leisabi aduna koitan tanaduna yengjakhi Raghu amasung mahakki marupsing leiron chambeloreba matungda ngahak phamduna potharingai matam maduda leisabi adu laktuna sign language ta nakhoigi marakta isai sakpa jantra khongba haiba mi yawra haiduna hangjakhi mahakki wafam aduda makhoinadi yan taba ngamjakhide haibadi maron thoglamde maram aduna leisabi adugi mataroi aduna atra hanbiduna khanganki Safina jantra khongba tan thinbadi khangde mi oina thindhabadi ai haiduna haki Safina nongmai puthok pududa pakhatkanu masina khoi thawai launa banati madula leisabi duna hai mibu chakhanba wahanba thamoi sohanba amasung kona muk thembiba si karino madu haiduna haki maduda Raghuna nuksibani haina khumki leisabi duna Raghugi pakhum madu taba matamda yamna haraujaki aduga haiki aina hangba question sigi answer se nakoi khatani khumba ngamise haiduna haraujanami leisabi aduna Raghuda mahaki harmonica adubu piraga mi hatke harabasu masina halu haiduna harakhi Raghuna harmonica aduda Urdu na thariba mayek sing asi kari hairino hangjaki maduda mahaki marup aduna masina halibasi minungsi amasung punsi haibani haibadi Zoya haibani nupi adugi mamingni Zoya na karino nangi na khuta dharma loina yeglibadubu haiduna hangjaki maduda Raghuna Bhagwana pokpibani Allah na yokpirakpani Jisuna sembiki aduga wahi guruna lamtakpirakhibani aigi dharma amasung laining amakhakta oide tanja aduna nupi macha amana laisang amadagi Ramgi laison isai ningti na saklakpa makhol ama tajarakhi makhoi pumba nupi macha adugi manak tamna lakhi Zoya na haiki nangi khonjel se yamna phajai nang aikhoiga isai tamudana Kashmir da chalaga music festival yawsi nupi macha aduna nakhoina haining basingdo aigi iche Arju da haibiu haiki nupi macha adu Arju gi manaw nupi orami sin nama sense doktuna police officer ama Narayan gi manakta laglami officer aduna nangi namingsi yam chalin he haiduna karemnana harakhi maduda Narayana nangi namingsi su yam tai SCP Rabi Yadav haibratro Narayana muharaki aina taavdadi napad mabuksil yamna sengmandana hauji phawba havildar oidi haine Rabi na haraki nangi mathakta arrest warrant thoe aduna
ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯒꯥꯏꯇꯨꯟꯗꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯇꯦꯡꯀꯔꯒꯤ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯑꯥꯔꯖꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ 10 ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯂꯝꯗꯧꯅ ꯆꯦꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ SCP ꯔꯕꯤꯗ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯟꯀꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯔꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯥꯔꯖꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯏꯖꯠꯄꯨꯁꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯘꯨꯅ ꯖꯣꯌꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯌꯜꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯥꯔꯖꯨꯁꯨ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯖꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯣꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ 4-5 ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯤꯖꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯖꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯥꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯁꯦ ꯇꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨ ꯖꯣꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯖꯣꯌꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ SCP ꯔꯕꯤꯁꯨ ꯔꯘꯨꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯉꯝꯗ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯒꯥꯏꯇꯨꯟꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯒꯥꯏꯇꯨꯟꯗꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯊꯕꯒꯨꯝ ꯆꯨꯊꯍꯟꯈꯤ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯌꯜꯗ ꯒꯥꯏꯇꯨꯟꯗꯦꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯏ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕु ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤ ꯖꯣꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ SCP ꯔꯕꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯒꯨꯟꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ
अफबगी मंगाल फंगदबनी रबीना जोयादा महाकी फोन नंबर पीदुना हाकी नंगना रघुबु अन्नागी मायोक्ते लेफन बंगम्बा मतम मदुदा नुमित अदुदा अइंगोंदा सुनतिगी मेसेज अमखक थारउ अइ सोइदन लाकनी नहा खकना महाकपु होंगनबा ngамगनी हाबसे अइ खंगी हारमदुना रबी मफम अदुदगी चतकी रघुने ई पीबा लोरेदुना थोलकपा मतम अदुदा अर्जुना रघुगी फिबम हंगजेगे तौजकी अदुबु इखंग खंगौतना जोयाना चेंसिनदुना रघुबु कोनसिनदुना कपसकी मतौ अदु उबदा अर्जुगी थमोइदा नोंगलै इपोम कया हौकी महाक मथंते इकाइजकी जोया रघुदा नंगना पायलगे थवाई कनबीरे हाइबा मतम अदुदा रघुना जोया अइना कनागी थवाई कनखिदे ngasi aigi maramna nakhoi singse thawai mangge tawribani aigi yeknaba singna nakhoibu lemna tharoi nangna haikitai munna tarabadi music tagani haibado aidi migi makeup mirau kholtani taribase nongmaigi makholni aina taribase asiba haibasina aigi mirum oiduna aibu kosen senabiri zoyagi mambitagi mapi lepadi lekhide adubu raghugi wai singa du mathwai nungaitana tajaki raguna makha taraki nangna khalibase kaino रघुना महाकी इखेंग तेरबा खुद येत अदु थांगतुना येंगु मसीगी खुचे मसी पिकलिंगै मतमदगी नोंमै खक्तनि पाइबा हैरखिबासे मसीना अतै अतोपा करी अमतसु पाइबा हैरोय नंगी अदुगुमलबा म्यूजिक अदुना मखोयगी पुंसीसे कदौनुंदा होंगलोय येंगु मसीगी नुपा मचा टाइम पासे महाना हयेंग चावरगा रघुगुमनि ओइदुइसे महाना मजर महाना गोपी महाना सफी अदुगा मनुंग सीब चंग खंगदना तादना लेरिबा नुपी मचा अदुना हयेंग चावरगा अर्जुगुमनि ओइदुइसे जोया अखोगी पुंसी से अखोगी लाइबा से खोंबान पोकपनि खोंबान हिंखिबनि अदुगा खोंबान दुम पुंसी लोइगदबनि मफम असिदा अहोम अमत लेरोय सुक्लै लेरोय मरोल थोक्त्रबि जोयाना हारखी आई काश्मीर पोखी अदुगा मफम अदुदा चावरखी आइगी बुंगना आहापु नोंमैगी मखोलबु माइथिबा पीबा ngamnaba आइबु म्यूजिक तमनबिखिबनि आइगोना महाना हारमोनिका आसि पीबिखिबनि अदुमक्तबु महाक खोंजेल अदुना तुंगोइना दुना मपुंसी लोइकी नोंमा मखुनमंगना नोंगै पाइखी अदुबु मी अतोपा मगी मखुता महाकी पुंसी लोइकी आर्जुसु जोयागी वारी अदु मुन्ना ताजकी जोयाना मखा तारखी मिकुप अदुदगी अइना खनखी मदुदी अइना करिगुंबा मिसक अमा नत्रगा अंगांग अमगी मखुतगी नोंमै अदु लौथोक्तुना हारमोनिका से पाहन बंगमलबदी अइना अइगी इबुंग अदुबु कंजबा मगनी खंदुना कंजबा सकलगे हाइदुना खंजखी रघुना हारखी जोया सीख्रब मी अमु हन लाक्तबनी अमु हन हालगोय वाई से हादुना रघु मफम अदुदगी चतखी जोया कपचा होब नतना उपाय लेखिदे सिन्नामदना रघु अमसुंग आर्जु कोथे मनुंगदा हिटमिनरगा रघुगी थमोयगी मनाक्ता आर्जुना गाथजरदुना हाइखी अइदी नंगबु नुसिजबनी अदुबु नंगनदी मसी करिंता खंगबिद्रे फारे नंगना आइबु नुसिबिद्रबसु नंगबु नुसिरुबगी इराल सिमदी लंगसिनजरगे रघुना आर्जुबु जोया गुमना नुसिबा गमद्रबसु महाकी नुसिबाबुदी इकाय खुमनखी अदुगा सेजे कोनसिनदुना मराबक थिरबी नुपी मचा अदुबु थेमजिनबिखी सिन्नामा सेंस तौरक्तुना पायल हॉस्पिटल दगी डिस्चार्ज तौरई जोयागी ममानबीगी फोनदा SMS अमा लाक्तुना आंगांगसिंग अदु काश्मीर म्यूजिक फेस्टिवल दा सेलेक्शन फंगले हरखी पावबसी ताबदा मखो यामना हरावजखी मफम अदुदा रघु लाक्तुना जोयादा गापिनबा हाइजखी रघुना जोयादा हाइखी आई सीबा कीबा मीदी नते अदुबु सीबा कीरिबा मीसिंगसे हिंनिंगबदा चोप मी गाक्तनी खलमी अदुबु नंगा हेक उनरुबदगी आईसी चोप मी हाइबदु ओइरे मखोय अनीगी मतौ अदु अर्जुना तुमिन्ना यंगजखी अदुगा मखोय अनीगी मनाक्ता संगसिनगे तौबा तंजा अदुदा खंगौतना विष्णु मफम अदुदा लाखी विष्णुना हरई इत्सु लेते दिवालीसु लेते अदुबु कुम्हैगी कुम्है मक्ता करिनो निंथौगी अयाब यावदना कुम्है पांथौलिबसी नखोय इहो होगे हाइब्रो जोयादा ओनसिनदुना अमु मसी वांगांग मंगमदी हाय अदुबु वांगांगदी मागी खोलाउसिदी कलिन हे पायलदा मोनसिलगा मसीगी आंगांगसे याम सावरेनी कारबार होबा यारनी हाइदुना करीमनदुना हारखी अदुगा डिमांडसु वांगनी हाइदुना मखा तारखी रघुबु सावलगा मंगोंदा खुद थांदुना मपा नारायणदा मागी कंप्लेन तौदुना दंडी पीनबा विष्णुना पायलबु पुदुना लाउ हाइदुना महाकी मीदा हाइखी मदुदा रघुना विष्णुगी मीदुबु फूबा हौरखी विष्णुना रघुदा नोंमैना कापके तौबदा मजरना नोंमै अदु लंथोक्तुना अपिकपा विष्णुबु फुटबॉल काउबदना काउखी सावरबा विष्णुना रघुदा ममित खाना येंगदुना नंगसु आइबु फुनिंग्रा हुईनी नंगदी अखोय बाबागी हुई
हाइबे इल्लबा हुई अदुगा करिगुम्बा मफम असिदगी आंगांग अमतना मसिगी मरोन थोक्तबी नुपी असिगा काश्मीर चलमलबदी युम खुदिंगी मी अमम हाटकनी विष्णु मजरदा सिंगनबा मिगेंगा लोइनना मफम अदुदगी चटकी सफीना कलिगिनो नंगना ngaraangda lakpu nupi asigidamak Vishnuga khanarino ngawrabro nangbo haiduna Raghuda saiki Raghusu Zoyagi maramda adumna haiganu haraki Safina haiki nakhoibu aina nupi kainaba matamda ranigidamak joker loina olabani haikidaine maza sangsinduna yaraka dawrage nakhoibu haraki Safina karino nangna khongna kawridibo Raghuna maramdi mahakse nangdongna mikiti nate nangdi nasagi nupigidam fawbala thingnaba ngamjade Safina nangna maro thoktabi nupisigidamakta haiduna haraki matamaduda Raghuna mahaki marukki mamaya aduda khupana thaki mafam aduda leriba mipum khudimak aduna karino thokleba thodok asibu asuk luna tinarakpa marup ani se haiduna yengjaki Safi yamna sawraga ngasidagi nang ai marup natre amuk hana tinararo haiduna Zoyada khudum bisingduna mafam adudagi chatki asomdana Vishnu sawbada mai hauki aduga tanja aduda gaitunde fangle haiduna phone amasu laki Vishnu mahaki mi singda ngasigi thodo ase akhoi babada tahanganu haiduna haraki Raghu amasung mazhar famduna wai sanaki Raghuna ki ai ngasidi anna unaraga agang sing adubo Kashmir chatpa yaba loge aduga Zoyagi wali si tamduna aigi ningtambani jaduna arapa mafam amada santidal hingjaruragi haki mazharna nangidamak ai alada duwa tawjagi haiduna haki asomdana Narayana lai puja tawduna lerami Raghu mahak ngaiba oina phone silent thamki nakan amadana Vishnuna time pass pu kauduna gaitundegi family manak tamna purakhi tanja aduda Zoyana time pass pu khiba du ukhi time pass pu Vishnuna kidnap tawkhre khanduna Zoyana makhogi khongul lerakhi Zoyana Raghu da phone karak tawki adubu phone parakpa kawba lekide afam aduda Vishnuna angang aduda laman khumbo oina gaitundegi family du halu haiki adubu angang aduna ngamloi haijaki Vishnuna nongmaina gaitundegi family pumba hatki thogok adu Zoyana ukhre haibasi Vishnuna khanglakpadagi mahakpu Vishnugi mina koitan tanaba horaki upai leitraba Zoya Raghuda phone tawbusu paikide maram aduna Zoyana SCP Rabida message iduna kanbinaba haijaki asomdana Raghugi phone da wari pumba message oina thakibadu Raghuna fangki somdana Vishnuna kok sanaduna mapada gaitundi harpada Zoya kaubi marol thoktabi nupi amana ukhre haiduna pau pirai Narayan laktuna Raghuda aingonda Vishnuna phone tawlei mahana gaitundi bu koithi thiduna hale haire aduna mafam aduda Zoya kaubi nupi macha amana uhobi suhai nupi macha aduna SCP Rabida pau pirai haiduna police station aduda laiba ai mina su pau pirai maram aduna nupi adu thiduna losenkro haiduna Raghuda yathang pirakhi wahai adu tabda Raghu kari tawduno khangjakide somdana Zoyagi wari sanaba lakpani adubu Zoyabu halu harakpasidi Raghugi makokta braja tabasi mangaiki Raghu Zoya thiba lakhi Zoya mafam amada thak thak niktuna leijarami Raghuna nangna uriba pumbadu kauthokro police da taklasu kaisu kanararoi haiduna haraki anana aibu nahakpu halu haina tharakpani aise aigi nungsibigi thawai lawunaba haiduna tharaklibani masi tabada Zoya ngakpada loiki asuk koiraba matungda tangkak asida Raghuna Zoyada aina bunungsi haiduna phongdokhi makhoi anina kana khangtringai mafam adudagi chenkrasi haiduna chelakhi adubu mabanigi laibakta karibu tambirambano lambi aduda Vishnugi misingna Raghubu thattuna annagi mayokta lepi haiduna makhoida attack tawba horakhi makhoina yamna kanna phuneringai matam aduda Vishnuna payal amasung angang singgi thawai lawni haiduna Zoyabu gari manungda koksinki Zoyana angang singgi mathwai kanabagi Vishnuna haibadugi matung inna gari manungda sangduna Vishnugi matung inki matawadu ubada Raghu gyan mange tawringai timing aduda Vishnugi mina mahaki makokta attack tawrokuna mahakpu wanthaki mahana gyan tarakpa mikuptadi Raghugi khangnaba mi khudimak Vishnuna punsinduna nong marakta phawduna thamki Vishnuna Raghubu karem kathainaduna nakhoi loina hatkani harakhi tanja aduda Narayan anna lakhi aduga Vishnubu asauba kholawga loinana kaurki Vishnuna harakhi babagi sasana se miyambu kihanbani aduga karigumba nahana makhoibu thadokhrabadi mipum khudimangna nangbu kiba kawba leraroi Narayana Raghugi manakta sangsinduna harai aina nangbu isadagisu hena nu khanjakhibani nungsikhibani maram aduna ngasidi ai isamangna semjakhibani yo semdoktuna
nahakpu option amadi pige aina nangona sinakhiba thabak adu pangthu nakhutmangna nupi asi halu adu warabadi nang amasung makhoi loinamakki thawai kanbigani haiki Vishnu nadi masi pamkhide Raghubu hatpa pamkhibani Raghuna nang aibu hatpi wadubu ataibu thadophigo haiduna haraki Narayana aina haibasna loire haiduna haiki Vishnu na mapada mathwai nungaitana nangna ngamdana nangi ayokpana sa sigi thawai sidi kalene ha haiduna haraki adubu karisu kaide mahana mahakki thawai ni khanjariba asimaku makhut makna hatkani khanbada ai pe di pele haiduna haraki upai leitraba Zoyana ai amasiradi nakhoi loinagi thawai hinglagani haiduna aroiba bidai piramlaga kapna mahakki aroiba mikup aduda machin mana Raghuda nuksi haiba phawba ngamjakhidri ngai takak aduda Vishnuna nongmai langsilaktuna Zoyada piki nongmai adu khungkatuna Zoyana mahakki nuksi jaraba Raghugi manaktamna laktuna nongmai adu Raghuda piduna nongmai gi chindon adu masada onsinduna nokmi trigger adu Raghuda namhanduna masagi mathwai adu thazaki Raghu kai tawgadabano khangjakhide nong marak aduda mahakki thawai oirambi Zoyabu chejet konsinduna kapsakiba nattana upai lekhide Vishnuna mapada baba nangna tawrisi yamna lali Raghu si hatrabadi mahakna aibu lemna khak tharoi Narayana khumlakhi karigumba mahakna nangbu hek sokpa matamda aina mahakpu hatpagi ayaba pigani Narayana mamittagi mapi taraga harakhi adubu numit adu suglak laklaroi maramdi nongoi maru aduna nupi macha adugi thamoida pankhibani adumakpu Raghugi thamoidagi phawdoklaga chatkre masi haiduna Narayan mafam adudagi chatkhi Vishnu harmonica adu langsilamduna mafam adudagi chatkhi nong ngalapa matam phawba nong chuba lekhide mafam aduda Zoyabu Raghuna thadokpa lekhide tanja aduda SCP Rabisu mato adu uba matam aduda nungai jaramde police na Raghubu Zoya hatpagi maralda jail da pubiki Raghugi marup singnadi Zoyagi luhombagi dolai pujaningkhibani adubu makhoigi mareng banda Zoyagi leiron chanbagi ku adu puduna chatkhi Raghu jail la leirabanina Zoyagi mathau mamen pangthokpa yawa phangjakhide mahakki marup singna leiron adu mahak yaudubida adum chankhi nong alakpada mazarbu namaz khurumlingai makhut halaroi khanduna fubiki Mazar namaz pawa lepkhide makhogi chena khangjakhi namaz loidri haiduna tanja adugi khudong chaba logduna mahakki makhong kakthapikhi sin amadana Raghu tholaklaga laman khumlakani pakatuna mahakna mahakki building aduda lanbandawna sem sakhi Vishnu Mazarbu Vishnuna mahakki gari sengdoknaba thambiki Raghugi marup oiramba Safisu Vishnugi matung inba mi oikhi Vishnuna nangna khongla kawbagi damak nangina khongkaklebani haiduna Mazarda haiki mahakki bodyguard oina masa mau pharaba foreigner ama mahakki manakta mikup khudingi senahali Gopina Raghu haloklaba matungda laman khumlakani haiki Mazarsu madugi asada makhong yaudраbasu ngaijakhibani somdana Vishnuna Raghu jail lagi thorokladi haiduna kimankhiduna jail manungda mahakpu hatnabagi damak mi kaya thaki Raghuna mi singduga hek phunabaga Zoya laktuna khamnaboi ningduna phunaba du lebdingai matam maduda mahakpu mina adum phubiki jailgi warden kaya laktuna mahakki thawai budi kanbiki sin amadana Vishnubu mapana mi thaduna Raghubu hatnaba honaribagi damakta saikhi Vishnuna mapada nahak Raghu sidabagi harawnamganine haiduna harakhi mapana Raghuna jailda lekhiba du tha taruk sure mafam asidagi kizaduna nang mapan suthoktre mathangi astra pujadadi nang laktaba yaroi haiduna haiki aigi chadu mine miki thini haikini adusu jeda leba midugi Vishnuna harakhi numit aduda Raghugi mamitta aibu khana yengbadu adum ningsingduna lei anana harakhi puruk phudimak mahakki mayokta ni leiribasi mahakpu punsigi oina phadok tarabani karamnabu laman khumlaktuno haiduna mafam adudagi chatkhi Safina Vishnuda harakhi nungtigi mahakna tholaklaga laman khumgani khanduna leidui saruk mahakpu thadokhallaga hatpana pharoidra haiki Vishnuna kota Raghugi mayokta leiba proof sing adu loina losinduna Raghubu mara leiti haiduna kotagi thadohankhi jail SCP Raghuda harakhi nangbu nara leitre haiduna Vishnuna thadohanbani nangbu
ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯖꯣꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯔꯘꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯈꯦꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯖꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯐꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯐꯤꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯨꯂꯥꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯀꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯨꯋꯥꯔꯆꯦꯒꯤ ꯗꯨꯋꯥ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯐꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯖꯣꯌꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯈꯤ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯟꯈꯤ ꯃꯖꯔꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯔꯘꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨ CCTV ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯘꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯖꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯣꯄꯤꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯁꯐꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯀꯣꯊꯦꯗ ꯌꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯖꯔ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯖꯣꯌꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡꯅꯤ ꯃꯖꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯠꯇ ꯘꯤ ꯍꯩꯔꯦ ꯔꯘꯨꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯕꯤꯁꯅꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯣꯏ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗ ꯇꯝꯈꯤ ꯁꯐꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗꯤ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯥꯔꯖꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯌꯜꯕꯨ ꯁꯐꯤꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯊꯦꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯔꯘꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯥꯔꯖꯨꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯀꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯛꯈꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯥꯔꯖꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯌꯜ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯈꯤꯗꯦ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯔꯖꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯦꯕꯗꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯆꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯑꯥꯔꯖꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯁꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯪꯊꯈꯤ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯁꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯖꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ
Raguda nangi anadasu siri haiduna haraki. Maramaduna nangusu nangi mapugi managda tharagi haiduna karim naraki. Raguna tumina lekhibai maramdi Narayan Annana mahakpu mahaki masa adubu laman khumbiganu hatpiganu hagibuduna oramni adubu haujikti Narayan Annadasu leidrabanina mahak laman khumlakba yare haiduna hanagum makhet maru ama chiktuna makhoibu loina phudharaki amata len mathakidi makhoibu ko ama tawduna phunjinki Raguna Joyagi mufamda aroi boina laman singjage laman khumbadi natti haihi Tanja aduda mahaki marup mazar amasung gopi laktuna laman singbadu aikoi su yaugani haiki Raguna mazargi makhong akakpa duda yenglaga nangi khongsi aina amuk hanna piba ngamlaroi adubu Bisnubudi hakani haiki adubu handaki lanphamsidadi nangdi saruk yaranu haiki maduda mazarna aina nangidama khong kathokpadi ngamlaga kaigidamakta ngak kathokpa ngamloi haiki arapadagi safina payal bupuduna lakhi aduga Raguda haiki Nangna Fanayamna Temlabasu Mahak Yaroi Haiki Mahak say Ramgi Hanumani Haibdi Ramgidamang Mamaida Fawa Mai Tadok Pangamba Miduni Safina Mamitagi Mapita Duna Raguda Chejet Consenduna Hiraki Nangna Bisnugi Lankabu Luisinabagidamak Nangna Ikibara Mayando Madugi Bibishani Aise Bibishana Rabongi Lankatum Nabaidamakta Mating Pangkibadu Matang Sida Pusalakli Safina Nomai Pikiba Payal Bukotheda Yontokpa Pumna Magasi Drama Ngakto Erami Bisnubu Mahakilan Bambadudagi Tholak Nabagidamaktani Aduga Ragubu Jelagi Thadrok Naba Sinbasu Safina Erami Bisnubu Mahaki Building Dagi Putholaklaga Hatpa Natana Upai Laitabani Bisnubu Akiba Lehendana Astra Puzagidamak Hayeng Lakani Haiduna Arjuna Tamki Pumnamak Ragugi Plan Ngakto Erami Nakandagi SAP Rabina Nakogi Plan Adu Yamna Phazai Maramaduna Thaina India da Hainaba Malay Madudi Police Matam Chupada Tang Lai Maramaduna Hayeng Su Police Yamna Tang Lakani Haiduna Raguna Bisnu Hatkani Haibagi Plan Aduda SCP Rabisu Ayaba Piki Nongalapa Matamdadi Bisnuna Strapujagi da Maglaki Mafam Aduda Raban Butin Kakita Womatamda Rabangi Makokta Ragut Leptuna Lerami Ragubu Mahaki Mi Kaya Thazinduna Fuanki Adubu Raguna Loina Putatki Masamu Paraba Bodyguard Adusu Ragubu Tamtina Pubiki Adubu Ragu Joyagi Wakalna Gyan Taraktuna Yotum Amana Nupa Adugi Makokta Hanjin Thomduna Puki Asomdana Mazana Mahaki Makonka Kibanupa Duda Laman Kunki Nupa Aduna Kiduna Mazita Lotki Adubu Mazana Mazitagi Kotoklaga Nupa Adu Hatkivani Raguna Bisnubu Kwetan Tanaduna Tawar Matakta Kakatpada Bisnuna Mathabakta Tena Raguda Tinki Bisnubu Mahana Mathakagi Langtaraki Aduga Mahaksu Songtaraki Raguna Ten Amakaptuna Rabangi Asaba Murti Asoba Duda Tenak Makwangda Habidi Makoida Kaki Rabanadu Mayatumna Saki Bisnunadi Mangona Kapakpani Kankibani Adubu Joyana Mi Hatkanu Haiba Duda Rabanda Oina Kakibani Rabanadu Mai Chaktuna Tektaraktuna Bisnuda Nansinduna Bisnu ki thawai mangki Ragu thabakta yungliba ten gi chaina aduna khangba ngamdaduna leiringai Joya gi thawai na mahaku lawba laki aduga haiki Joya yengu mafam asida nongmai makhol amata tadrabani sidagi di music khaktani taduise haram laga Ragu mayamu thadoktuna chatki SCP lakpa matam aduda SCP aduna haiki mahak sibanate mahak ki thawai Joya gi manakta chatkibani Matang asida film asi rosinjare film asigi message asi aranba tawrurabdi masa mathantana tumpham chafam khangde mioi bagi punsi haibasi aranba lambi dagi achumba lambi da lakke harabadi khusamduna maikai takpiba mi amadi changi mayam asoi aran yawbasu ngapigani mayam handaki expensive kamdo bige haibadu Kanglei review signing off for now. Thank you all.